Kardom don marli atum. Puthot ajak dingklui phit pini Sar Rohan Bey Mixes Video YouTube channel along ilitum Karbi lamlir ingkung 28 along kenangsot so lamthe charlipon iklonang don marli atum. Lapen nanglitum jongsi neli YouTube channel nangkahumri ik melang pute, kadokave ta neli YouTube channel subscribe ringtinon lapen neliphan ning nangpathedun ning romrom pen like, comment nangpidun ning ringtinon. Don marli atum, pini Karbi lamlir ingkung 28 along kechengsi alamthe ilitum charlipon iklonang, lake Rong Rengsang. Rong Rengsang puke Rangmukhrang arong, Suwa Kave arong, Hemphu Arnam kedodun arong. Assamese pen ke Rangmukhrangor gaon pulo, lapen Suwa nothoka Pabitro gaon puta pudam iklo. Hemphu Dewata bas kora gaon. English pen ke Rangmukhrang's village pulo. Holy place of Hemphu Mukrang pu ik anlo. Adunthu alamthe labangke Rongtung. Rongtung puke Koreng, kepangreng abo aphansi pudam iklo. Assamese alam pen ke Pohoniya Sorai, Ghorosia Kukura pulo. English pen ke bird template birds pu ik anlo. Don marli atum, adunthu kenangsot alamthe labangke Rongro. Rongro puke aoso ako, bihek ako, kejuithap aphansi pudam iklo. Assamese alam pen ke Huru kalot umuli thoka homoi kheli thoka pulo. English alam pen ke childly, childhood, childish puta pudam iklo. Don marli atum, adunthu kenangsot alamthe labangke Rongbong. Rongbong puke Karbi Lindok Pinpo atum kedo adim aphansi pudam iklo. Assamese alam pen ke Karbi Pinpo Lindok সকলে থকা ঠাই pulo. Karbi সাংস্কৃতিৰ ৰাজধানী puta pudam iklo. English alam pen ke the place where Lindok and Pinpos are dwellings pulo. Karbi cultural capitals puta pudam iklo. Adunthu kenangsot nai alamthe labangke Rong Asar. Rong Asar puke Rong Asarthe, rong kelang abang, mate jutang aron pen kebat asar aphansi pudam iklo, Rong Asar pulo lason aphan ke. Assamese alam pen ke গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া pulo, গাঁৱৰ পৰিচালক, কাৰ্বি নীতি মতে অভিষেক কৰা লোক pudam iklo. English alam pen ke village headman pulo. Don marli atum, pini kenangsot sot Karbi lamlir lo, lamthe ajor lo itum charli. Pini kenangsot lamthe angbong ilitum charlipon iklonang labangke Rongchor. Rongchor puke aso chom keprap cheng abang, aso karhi cheng abang aphansi pudam iklo. Assamese alam pen ke Karbi প্ৰথা মতে প্ৰথম শ্ৰাদ্ধ কাৰ্য কৰা সন্তান pu iklo. English alam pen ke the first child's womb created as per Karbi customary process pu iklo. Don marli atum, pini Karbi lamlir ingkung 28 along ilitum kejutsi alamthe charlipon iklonang labangke Rum. Rum puke arum aber, hemthengsong aber aphansi pudam iklo. Assamese alam pen ke তলত, চাংঘৰৰ তলত pulo. English alam pen ke under the tree, under the ground pu ik anlo. Lasi don marli atum, lapuson kenangsot sot Karbi lamlir, Karbi sarlamthe, Karbi lam acho, lamthe si keparjap, karju pen kethak, kenangsot sot alamthe nanglitum ahin pen jongsi chiningtungduk te neliphan nang-arju ik tame, neli men Sar Rohon Bey, Kolom Sing Heron Volongkom Aji pen. Tangte pini a-video along ke la-an le ilitum ingtonpon-ik lonang, kadokave seme do-ik tha me. Kardom.